Mes chers amis, que la paix et la sagesse vous accompagnent. À vous qui chérissez les récits où le destin tisse ses mystères, écoutez l'histoire d'un berger et d'un serpent, liés par une promesse silencieuse. Un pacte d'or et de confiance que l'avidité vint briser. Car certaines fautes ne s'effacent jamais, et les instants bénis ne reviennent plus. Il était une fois un berger qui, chaque jour, menait son troupeau vers de vastes pâturages. Tout en jouant de sa flûte de bois, il s'abandonnait, à l'approche du zénith, à une douce torpeur sous l'ombre généreuse d'un arbre majestueux. Or, un jour, alors qu'il s'accordait ce moment de repos coutumier, un sifflement s'éleva des broussailles avoisinantes. Intrigué, il suivit le son et découvrit un serpent de grande taille, dont la queue était prise entre deux pierres. L'animal se tordait vainement pour se libérer. Ému par sa détresse, le berger s'approcha avec précaution et déplaça l'une des pierres afin de lui rendre la liberté. Le reptile rampa vers lui, le fixa un instant, puis le berger, sans crainte, s'assit, ferma les yeux et murmura. « Si tu dois me mordre, qu'il en soit ainsi, car telle est ta nature. Quant à moi, je ne regrette pas de t'avoir secouru, car telle est la mienne. » Lorsqu'il rouvrit les yeux, le serpent s'était éloigné, disparaissant dans l'épaisseur des herbes. Le lendemain, alors que le berger jouait de sa flûte sous son arbre habituel, il vit revenir le même serpent, ondulant au rythme de la mélodie. Lorsque la musique cessa, l'animal déposa devant lui une pièce d'or, qu'il avait dissimulée dans sa gueule, avant de s'éclipser. Ravi de ce présent inespéré, le berger emporta la pièce et partagea sa joie avec sa famille. Dès lors, chaque jour, le serpent réapparaissait, se laissait bercer par la mélodie du berger et lui offrait une nouvelle pièce d'or avant de s'en aller. Ainsi, au fil des jours, le berger accumula un modeste trésor et loua le ciel pour cette providence. Au bout d'un mois, fort de sa fortune, il décida d'accomplir le pèlerinage à la Mecque. Avant son départ, il remit sa flûte à son fils, lui confia le secret du serpent et lui enjoignit de jouer chaque jour à l'heure du repos, afin que la famille continue de recevoir cette manne précieuse. Dès le lendemain, le fils prit la place de son père sous l'arbre et, fidèle aux recommandations, joua de la flûte. Comme à l'accoutumée, le serpent vint se mouvoir au gré des notes, déposa sa pièce d'or et repartit. Mais, au fil du temps, le jeune homme se lassa de ne recevoir qu'une unique pièce par jour. La convoitise s'insinua en lui, et il se dit: si ce serpent possède tant d'or, c'est qu'il vit à proximité d'un fabuleux trésor. Un soir, après que l'animal eut livré son offrande, il le suivit discrètement jusqu'à son repère et le vit disparaître dans un trou au pied d'un rocher. Saisi par l'avidité, il s'arma d'une hache et, d'un coup brutal, trancha la queue du serpent. Mais, dans un ultime sursaut, la créature se retourna et planta ses crochets dans la gorge du jeune homme, lui inoculant un venin mortel. Le garçon eut à peine la force de regagner sa demeure avant de succomber au poison. Lorsque le berger revint de son pèlerinage, il apprit avec douleur le décès de son fils et comprit aussitôt qu'il avait trahi la confiance du serpent. Le cœur lourd, il reprit son troupeau et, comme autrefois, s'installa sous son arbre pour jouer de la flûte. Il joua longuement, mais le serpent ne parut point. Ce ne fut qu'au crépuscule qu'il apparut enfin, rampant lentement vers lui. Cette fois, il ne dansait plus. Il s'arrêta face au berger et le fixa de ses yeux perçants. « Allons, mon ami, reprenons comme autrefois, oublions ce qui est arrivé », l'invita doucement le berger. Le serpent répondit d'une voix grave. « Tu te trompes, berger. L'oubli n'est point possible. Chaque fois que je te regarde, je me souviens de ma queue mutilée. Et chaque fois que tu me regardes, tu te rappelles ton fils défunt. Rien ici-bas ne demeure immuable, et les jours heureux ne durent jamais éternellement. Puis,
Sans un mot de plus, il disparut à jamais. Moralité, ne sois pas avide, contente-toi de ce que Dieu t'accorde et rends toujours grâce pour ses bienfaits.